Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏ. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм ковид къызэузхэр нэхъ мащӏэ хъуащ. А хъыбарыр къытхуигъэнэӏуащ къуажэ амбулаторием и дохутыр нэхъыщхьэм. Ставрополь хэгъэгум и Суворовскэ жылагъуэм къыщызэӏуахащ Хэку зауэшхуэ нэужьым къэралыр къызэфӏэгъэувэжыным зи гуащӏэ хэзылъхьахэм я фэеплъ. Хьэбэз щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм илъэсыщӏэ саугъэтхэр хуагъэхьэзыр узыншагъэкӏэ дагъуэ зиӏэ сабийхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏымахуэ курортхэр къызэрызэӏуахам къыхэкӏкӏэ коронавирус уз зэрыцӏалэм нэхъри земыгъэубгъуным хуэгъэза Роспотребнадзорым и чэнджэщхэр зэрагъэзащӏэм нэхъ хуабжьу кӏэлъыплъын хуейуэ иджыблагъэ игъэнэӏуащ хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Къинэмыщӏауэ, Къэрэшей-Шэрджэсым зи ныбжь илъэс хыщӏрэ тхум щӏигъуахэм самоизоляцэ щытыкӏэм адэкӏи хупащэ, дыгъэгъазэм и 93-м нэс. Тхьэмахуэ бжыгъэ хъуауэ ди хэгъэгум уз зэрыцӏалэр къызыпкърыхьауэ махуэ къэс къахутэр нэрыбгэ ищӏым щӏегъур. Нобэкӏэ республикэм и сымаджэщхэм нэрыбгэ минрэ щищрэ тӏощӏым щеӏэзэну лъэкӏыныгъэ щыӏэщ. Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министерствэм щылажьэ Батчаевэ Беллэ къытхуиӏуэтащ ковидым ехьэлӏауэ нобэ ӏуэхур зыӏутыр. Мы буквально на днях получили препараты. Иджыблагъэ республикэм кърашэлӏащ унэм щӏэсу зызыгъэхъужхэм пщӏэншэу яӏэрыдгъэхьэну хущхъуэхэр. Хэгъэгум и къалэ, район къэс сымаджэхэм я бжыгъэр щӏэтплъыкӏынущи, зыхуэныкъуэ псоми я унэхэм хуашэнущ. И нэхъыбэм ар вирусым пэщӏэт хущхъуэхэщ. Урысейм и узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм къыхигъэщауэ ковид къызэузхэм зэреӏэзэхэщ. Къэралым и Роспотребнадзорым и къэхутэныгъэмкӏэ дыгъэгъазэм и кум къыщегъэжьауэ коронавирус уз зэрыцӏалэр къызэузхэр нэхъ мащӏэ хъунущ. Илъэсыщӏэр къызэрихьэу, цӏыхухэм вакцинэ халъхьэн щӏадзэнущ. Апхуэдэу мы узым дыпэщӏэмыувэмэ, кӏуэ пэтми абы и къарур нэхъ хуабжь хъунущ. Ар цӏыхум къагурыӏуэн хуейщ. Мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз районым коронавирусым Хьэбэзрэ Али-Бэрдыкъуэрэ щыпсэухэрат нэхъыбэу зэщӏицӏэлар. Абы и щхьэусыгъуэри а жылагъуитӏыр цӏыху бжыгъэкӏэ адрей къуажэхэм къазэрыщхьэщыкӏращ. Мы махуэхэм хъыбар гуапэ къытӏэрыхьащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм ковид къызэузхэр нэхъ мащӏэ зэрыхъуам теухуауэ. Октябрым и кӏэм къыщегъэжьауэ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм и амбулаторием щылажьэхэм зыгъэпсэхугъуэ ямыӏэу пщэдджыжьым къыщӏадзэти, пщыхьэщхьэ нэс коронавирус уз зэрыцӏалэр къызыпкърыхьахэм яхуэкӏуэу, тестхэр къыӏрахыу, зыхуэныкъуэ хущхъуэхэр ирахьэлӏэу, нэхъ хьэлъэ хъуахэр сымаджэщхэм ирашалӏэурэ лэжьахэщ. Нэхъ мащӏэ хъуащ сымаджэхэр, ауэ мыбы ипэ ита мазэм ӏейуэ гузэвэгъуэ дыхэта. Сабийхэр школым кӏуэжа нэужькӏэ сабийхэр переносчикти, зэрыцӏалэхэри куэд, жьыкӏэфэкӏэхэр нэхъ игъэсымэджа. Ауэ нобэрей махуэр къатщтэмэ, нобэ нэхъ мащӏэ хъуа сымаджэхэри дэри тӏэкӏу нэхъ зыгъэпсэхугъуэ къыдэта. Первая волнар къыщежьам псоми памяткэ дытхри, унагъуэрыкӏыу къэткӏухьри псоми ятта. Сымаджэ хъумэ, телефон номер тету звонить къащӏыну. Звонить къытхуащӏри, ди врач, медсестра, шоферым зыдогъэхуапэ, машинэм идогъэтӏысхьэри, макӏуэри абдей я унагъуэм дей щоплъ, щоӏэзэ, назначение хуащӏын хуеймэ псори хуащӏ, телефонкӏэ зэрызэпсалъэхэр. И бригадэ тщӏауэ, пщэдджыжь къэскӏэ, ковид къызэуз положительну зи анализ къэкӏуэжахэр медсестра пщэдджыжь къэскӏэ жьыуэ къожьэри шоферым и гъусэу къызэхешыхь, я сатурацэм йоплъ, я температурэм йоплъ, я общее состоянием йоплъ. Ар къокӏуэж врачым дэрэ дотӏысри, мыр нэхъ сфӏэхьэлъэт, мыбы и температурэр нэхъ дэкӏуеят, мыбы и сатурацэр нэхъ сфӏэцӏыкӏут жыхуиӏэхэм уже терапевтым зехуапэри, ахэм макӏуэри якӏэлъоплъыр. Гъэгъуэлъын хуеймэ больницэм догъэгъуэлъ, компьютернэ томографие щӏын хуеймэ идогъашэри идогъэщӏ. Медицинэм и лэжьакӏуэхэр мы зэманым зыхэт гузэвэгъуэр махуэ къэс и нэгу щӏэтщ къуажэ амбулаторием пэмыжыжьэу пощтым щылажьэ Урым Светэ. Ковид уанэмыгъуэр тезылъхьэным абы елэжьхэр. Госпиталым щыӏэр ар гурыӏуэгъуэщ, зыпэщӏэтри яцӏыху. Я пащхьэм къит къэзукӏынкӏэ хъунэри ялъагъу, зыгуэру захъумэж, зыгуэру заӏыгъ, ауэ ар дыдэхэм мыхэр есу хэтщ, пощтэм лажьэхэр я гъусэжу. Нэгъуэщӏу жыпӏэм передовойм щыӏэ псори. Дэнэ щицӏыхурэ абы къыщӏыхьам къеузри? Пари хэпцӏыхукӏкъым, дэнэ щысцӏыхурэ сэ хьэчу-хьэчу жьы имыгъуэтыжу ди благъэм я гъунэгъу фызыжьыр къыщӏыхьауэ. Абы сэ сыпежьэну ӏей, абы сэ сыщыгуфӏыкӏын хуей, абы и гукъеуэр жезгъапщӏэн дэхъункӏэ сэри сымаджэ сыхъункӏи мэхъуауэ. Абсолютно дэри парэкӏи дыхъумакъым. Дэ тхуэдэ къабзэ а врачхэр мыбдей. Врач къудейкъым, вообще медицинэм елэжьу абыхэм ӏуэху яхузиӏэхэр псори. Си псалъэ гъэтӏылъар схурикъуну къыщӏэкӏынкъым мыбыхэм я фӏыр-щэ къэсӏуэтэну. Апхуэдизкӏэ ахэр я лэжьыгъэм епхауэ, я псэр хэпщӏауэ, зыкӏи зыри пылъхьэ яхуэмыгъуэтыну яхузэфӏэкӏыр зэрыщыту ящӏэ абы. Коронавирусыр ди гъащӏэм къызэрыхыхьэрэ абы нэхъыбэу гулъытэ хуащӏми, зэрыгурыӏуэгъуэщи, адрей узхэри ужьыхыжакъым. Али-Бэрдыкъуэ и амбулаторием щылажьэ дохутырхэр, йоӏэзэхэр, къуажэдэс нэхъ цӏыкӏу дыдэхэми, зи ныбжь хэкӏуэтахэми. Къакӏуэм къыщӏыхьэм температурэм доплъ. Температурэ имыӏэмэ, обычный приему терапевтым дей догъакӏуэри, идогъэплъ. Стоматологращи, абыми приемыр ирегъэкӏуэкӏ. Щыгуащӏэ дыдэм щыгъуэ по острой боли принимать зэрищӏар иджы, как обычный прием идогъэкӏуэкӏ. Дохутырхэм хуабжьу фӏы дыдэу мэлажьэ икӏи сыхуарэзыщ. Сыгузавэмэ сыкъызэжалӏэхэр ара, почти махуэ къэс сыкъожалӏэ жыпӏэнуми пцӏы бупсынукъым. Давлениешхуэ сиӏэщи сыкъокӏуэ, инсульт сиӏащи сыкъокӏуэ. Зи мыстым хуэдэхэщи, уи хьэтыри къалъагъу, уи гузэвэгъуи дахэ. Сыхуарэзыщ, хуабжьу мэлажьэ тыншу. Али-Бэрдыкъуэдэсхэр хуабжьу яхуэарэзыхэщ я къуажэ амбулаторием щылажьэхэм. Атӏэ, мы зэман гузэвэгъуэм а нэрыбгэ мащӏэм яхузэфӏокӏ минитхум щӏигъу зыщыпсэу жылагъуэм псоми гулъытэ хуащӏыныр. Кушмэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэ хэщӏыныгъэшхуэ ягъуэтащ. И ныбжьыр илъэс ищӏым иту щэкӏуэгъуэм и 43-м дунейм ехыжащ Къэрэшей-Шэрджэсми Къэбэрдей-Балъкъэрми щӏыхь зиӏэ и артисткэ, Урысейм и театральнэ лэжьакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм яхэта Абдокъуэ Тамарэ. Ди республикэм и адыгэ театрым къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ Абдокъуэ Тамарэ и цӏэм. Черкесск дэт гъуазджэмкӏэ училищэр къызэриухыу областым и драмэ театрым и адыгэ труппэм ящтэри, абы лъандэрэ лъэпкъ щэнхабзэм хуэлэжьащ. Сценэм Тамарэ къыщигъэпсэуащ образ зэмылӏэужьыгъуэ куэд. Актрисэм игъэзэщӏащ ролищэрэ 90-м щӏигъу. Абы и зэчиймрэ адыгэ театрым зегъэужьынымрэ хэлъхьэныгъэу хуищӏам и щыхьэтщ республикитӏым и щӏыхьыцӏэхэр къызэрыхуагъэфэщар. Иужьрей илъэсхэм Абдокъуэ Тамарэ и узыншагъэм къыхэкӏкӏэ сценэм къытехьэжакъым. Иджы къэӏуа хъыбарыр гуауэ куэд къащыхъуащ. Тамарэ жэнэтыр унапӏэ хуэхъуну Тхьэм дыхуолъэӏу. Ставрополь хэгъэгум и Суворовскэ жылагъуэм тхьэмахуэ кӏуам къыщызэӏуахащ Хэку зауэшхуэ нэужьым къэралыр къызэфӏэгъэувэжыным зи гуащӏэ хэзылъхьахэм я фэеплъ. Мы ӏуэхугъуэм хэтащ ди хэгъэгум икӏа гупышхуэ. Совет Союзым и нагъыщэу щыта гъубжымрэ уадэшхуэмрэ трагъэуващ а зэманым щӏыщӏэр вэнымкӏэ цӏыхум я ӏуэхур зыгъэпсынщӏа «Фордзон-Путиловец» зи фӏэщыгъэцӏэ тракторыр. Метриблым щӏигъу зи лъагагъ фэеплъыр теухуащ Хэку зауэшхуэ нэужьым къэралыр къэӏэтыжын папщӏэ щӏыналъэ жыжьэхэм щылэжьэну кӏуахэм. Абы яхэтащ Совет Союзым щыпсэуа лъэпкъ псори. Мы ӏуэхур къыхэзылъхьар Суворовскэ жылагъуэм и щӏыхь зиӏэ Кайшев Владимир. Абы и адэри яхэтащ къэралыр зауэ нэужьым къэзыӏэтыжахэм. Серп, понятно, всегда был, есть и будет главное орудие крестьянина, да? Молот – это тоже одно из орудий тем, кто занимались и ваши, и наши предки. Ну а трактор, который там мы почти 25 лет его искали, и он вошел в историю как железный конь Советского Союза. И вот мы решили этим самым увековечить память нашим ушедшим, в том числе и отец мой, после окончания колледжа, кстати, в Карачаево-Черкесии учился, в Иркеншахаре учился. Он был на Целине, я помню его рассказы. Понятно, что у него было там очень много друзей, там никто не спрашивал, кто какой национальности. У всех была одна святая музыка, как одна, у нас одна святая к музыке любовь, да, одна любовь к земле, к хлебу, да, вот это привело сегодня к тому, что народы Советского Союза дружили. Суворовскэ жылагъуэм и купсэм къыщызэӏуаха фэеплъым къыхэӏущӏыкӏа унагъуэцӏэхэм яхэтщ ди лъэпкъэгъухэри: Астэжьхэ, Банэхэ, Даурхэ, Кӏэмхэ, Борсэхэ, Хъытӏухэ, Уохъутэхэ, Нэхущхэ лъэпкъхэм къахэкӏахэр. Псори зэхэту а зэманым ди лъэныкъуэмкӏэ икӏыу щӏыщӏэм елэжьыну кӏуахэр нэрыбгэ тӏощӏитӏрэ ирэ мэхъу. Мы къызэӏутха нагъыщэр зимыуасэ щыӏэкъым. Зэман хьэлъэу, зауэ нэужьу къэралым къэралыр гъэшхэн хуейуэ, цӏыхухэр целинар къэӏэтын хуей жари Казахстан Республикэм ягъэкӏуауэ щыта. Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъыу исыр заӏэтри, щӏалэхэу я унагъуэхэр къагъанэри, я здэи зэи здэщымыӏа ямыцӏыху щӏыналъэ кӏуэри, щӏыгур ява, щӏыгур яса, лэжьыгъэр ӏуахыжт. Нобэ зэрыжысӏащи, мис мыхуэдэ ӏуэхугъуэр хуабжьу пщӏэшхуэ хуэтщӏу щытын хуей, сыту жыпӏэмэ, лъэпкъхэр зэрылъагъун, зэрылъытэн, мамыру къэралыр бгъэпсэун щхьэкӏэ мис мыхуэдэ ӏуэхугъуэхэр нэхъыбэу епхьэкӏын хуейщи, фӏыщӏэшхуэ худощӏ мы ӏуэхум хэлэжьыхьауэ хъуам, узыншагъэр яӏэу, пщӏэ зэхуащӏу. Нтӏэ, мы мыбы зэры-Кавказ псоуэ икӏри кӏуауэ щыта, мыр зи нагъыщэр Суворовкэ дэс цӏыху къудейхэракъыр. Дэ ди Къэрэшей-Шэрджэсми, Шэшэнми, Осетиеми, Къэбэрдейми, Ингушетиеми, Дагъыстэнми цӏыху икӏахэм я фэеплъу нобэ ягъэуващи, Тхьэм иригъэфӏакӏуэхэ а ӏуэхур къезыхьэжьам, абы ядэӏэпыкъуахэм, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ мис а ди Кавказ псом ис цӏыхухэр узыншэу, мамыру мы зэман хьэлъэм игъэпсэухэ. Совет Союзым и гуащӏэдэкӏым и лӏыхъужьхэм я фэеплъыр къыщызэӏуахым хэтахэщ Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ и министрыр зи пашэ гупыр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу жьапщэу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрэ пщыкӏутхум нэс секундым ику. Махуэм градусих хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусищкӏэ щӏыӏэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусих хуабэу иӏыгъынущ, жэщыр градуситӏкӏэ щӏыӏэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градусиплӏым нэсынущ, жэщыр зы градускӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу жьапщэу щытынущ, махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ щыӏэнукъым. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Хьэбэз районым и къуажэхэмрэ Абазэ районым и къуажитӏымрэ электрокъару яӏэрыгъэхьэныр зи нэӏэ щӏэт Къэрэшей-Шэрджэс-Энерго ӏуэхущӏапӏэм и Хьэбэз район къудамэм и лэжьыгъэр зэрыгъэпсам илъэс бжыгъэ хъуауэ ди республикэм и деж япэ увыпӏэр щиӏыгъщ. Мы гъэми къыхуагъэува къалэнхэр игъуэу зэлъыщӏагъэхьащ. Хьэбэз районым и электросетым и нэӏэ щӏэт жылагъуэхэм электрокъарур зэпымыууэ яӏэрыгъэхьэным епха лэжьыгъэ куэд мы гъэм зэфӏахащ. Щӏымахуэм зызэрыхуагъэхьэзырар къытхуиӏуэтащ а ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏ Тхьэкъуахъуэ Ахьмэд. Мы гъэмахуэ псом ди работникхэр зэпымыууэ лэжьахэ, щӏымахуэм зыхуэдгъэхьэзыра, бесперебойнэу цӏыхухэм электроснабжение яӏэн щхьэкӏэ. Ди работникхэм тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуей, ди обеспечениери фӏыщ, сыт и лъэныкъуэкӏи филиалым дей къикӏкӏэ дызыхуэныкъуэ хъуар къыдат. Аварийнэу опорэ иӏами, линие иӏами ахэр зэтхъуэкӏа, трансформаторхэм сыт хэт хуэныкъуэми ещӏэныпхъэр ядэтщӏагъэххэ. Адэкӏэ аварие гуэрэ къэхъуми нэгъуэщӏми дызэреӏэбыныр хьэзыр. Къуажэхэм нэхъ дэнэ де иджыпсту нэхъ иджыри фи ӏэр нэмысауэ къыздэнауэ къэплъытэр? Къапщтэу щытмэ, къуажэ къэс участокищу Хьэбэз районыр гуэшащи, участок къэс езым и мастер иӏэу езым и участокыр егъэхьэзырыжа. Нобэ махуэм, нобэ къапщтэмэ, мастер къэскӏэ отчитацэ ищӏа, мис мы сщӏа жоуэ. Ныкъусаныгъэ зыдиӏэ пока диӏэкъым. Хьэбэз районым и электросетым лэжьыгъэхэр игъуэу зэрырагъэкӏуэкӏым, ар зэрызэрагъэпэщым елъытащ нэрыбгэ 1600 зыщыпсэу жылагъуэхэм, абдеж щылажьэ ӏуэхущӏапӏэхэми электрокъарур тыншу яӏэрыгъэхьэныр. Мы гъэм къалэну зыхуагъэувыжахэм ящыщт электрокъару зрикӏуэ гъущӏ кӏапсэхэр нобэрей зэманым нэхъ шынагъуэншэу къежьахэмкӏэ зэрахъуэкӏыныр. Дунейр щӏыӏэ къэмыхъу щӏыкӏэ ӏуэхухэр зэлъэщӏагъэхьащ. Хьэбэз район къуажэхэр, Абазинскэ район къуажэ къуажитӏыр зэхэту 15 къуажэ мэхъу. Ахэр псори работэ идогъэкӏуэкӏ, зэфӏэдгъэкӏа уже и тхъуэжын хуейхэр из запланированных в общем 58 километров провод тхъуэжын хуейхэр, ну, в общем, столб хъуэжын хуейхэр, из них 22 километра проводыжьхэр щӏэрыпскӏэ тхъуэжа, несущая и заливной провод зэреджэр. Абы дэгъусэу столбхэр тхъуэжа, столбыжьхэр щӏэрыпскӏэ тхъуэжа 135 опор мэхъу. Ахэр щӏэкӏар жьыхэр уже жьыбгъэ къепщэ сытмэ зэтредзэхэри, ахэр мыхъужын щхьэкӏэ уже щӏэрыпсу тхъуэжахэр. Къэрэшей-Шэрджэс-Энергом районхэм щиӏэ къудамэхэм я лэжьыгъэр зэманым дэхъуу гъэпсыным хущӏокъухэр. Сыт и лъэныкъуэкӏи абы къыхуагъэув къалэнхэр Хьэбэз электросетым нэгъэсауэ щалэжь. Илъэситӏ хъуауэ мы ӏуэхущӏапӏэм ди республикэм и деж япэ увыпӏэр щиӏыгъщ. Мазэ нэхъ иӏэжкъым илъэсыщӏэр къихьэным. Зэрынаӏуэщи, а махуэщӏым гуфӏэгъуэ гуэр къахуздихьыну нэхъыбэу ежьэр сабийхэращ. Илъэс бжыгъэ хъуауэ Хьэбэз районым щӏэнхабзэмкӏэ и унэм щылажьэхэм гулъытэ хухэха хуащӏ узыншагъэкӏэ дагъуэ зиӏэ сабийхэм. Псапащӏэ акцэм теухуащ ди теплъэгъуэр. Илъэситхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ и унэм щылажьэ Жумай Оксанэ къыхилъхьэри, узыншагъэкӏэ дагъуэ зиӏэ сабийхэр илъэсыщӏэ махуэщӏым я унагъуэхэм яхуеблагъэурэ гулъытэ хуащӏащ. Цӏыкӏухэр уэс дадэм къызэрыпежьамрэ абы къагуфӏамрэ щилъагъум, ӏэпэӏэсэ бзылъхугъэм зыхищӏащ мы ӏуэхум псапэу хэлъыр, адэкӏи абы къыпыщэн зэрыхуейри. Си сабийр утренник яӏауэ къэкӏуэжауэ, ар жиӏауэ щыта телевизорымкӏэ къигъэлъагъуэти, дети с ограниченными возможностями, ну, сымаджэ сабийхэр къигъэлъагъуэти, си щӏалэ цӏыкӏу нэхъыжьым ар жиӏа, мамэ жиӏа, мыхуэдэ сабий сымаджэхэм джы зэрыхъумкӏэ ёлкэ яӏэкъэ жиӏа. Яӏэкъым жысӏа, нтӏэ сымаджэ яшэфкъым, къэтэджыфхэкъым. Дауэ жиӏа, зыгуэрэм иӏэу, зыгуэрэм имыӏэу щыжиӏэтэм, сегупсысын щӏэздза. А сабийхэр зыгуэрэ тхуэщӏэну пӏэрэ? Я, ну, куэд цӏапӏэрэ сыгупсыса, сыт сыщӏэн, лӏо зэрыдэӏэпыкъуфынэр, лӏо нэхъ сыщӏэфынэр жысӏэурэ. И сегупсысри, схуэщӏэфыныр арати, игрушки из теста, соленого теста первэ дыдэу зэрыщӏэздзар ара хуэдэ сыщӏри. Сыща апхуэдэ къабзэу уасэ тезмылъхьу, щхьэж зэрызэхузэфӏэкӏыу къищэхури, действительно ахуэдэу сабийхэм щамышэфкӏэ, я адэ-анэм возможность щамыӏэкӏэ, Дед Морозыр къыщымыкӏуэкӏэ, тхьэ а сабийм имыӏэн хуэмей Новый годыр, а сабийри хуей, ар сабий, ар мэхъуапсэ, жытӏэри мис апхуэдэу первэ дыдэу зэрыщӏэддзар ара. Жумай Оксанэ къригъэжьа псапащӏэ акцэр Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэхэм къыдащтауэ илъэсыщӏэ псейр зэрагъэдэхэнхэр ящӏ. Дызыпэплъэ 2192 гъэр къухьэпӏэ къэралхэм я махуэрыбжэмкӏэ гъущӏгу тэхум и гъэщи, тхылъымпӏэхэкӏ зэщӏэлыдэхэм къыхащӏыкӏ а псэущхьэм и теплъэр, нэгъуэщӏхэри. Иужьым мы бзылъхугъэ ӏэпэӏэсэхэм я ӏэрыкӏхэм езыхэм уасэ трамылъхьэу, псапэ зыщӏэну хуейхэм щхьэж зэрахузэфӏэкӏкӏэ ящэхумэ, абы къыщӏаха ахъшэмкӏэ дагъуэ зиӏэ сабийхэм гулъытэ хуащӏынущ. Мы ди акцэм къыдэлажьэ хъыджэбз цӏыкӏухэр дыхэт, мэгъэм нэхъыби дыхъуа. Мэгъэм ди акцэм Дина Черкесова инстаграммэ хуэдэу итщи, ар сывдэӏэпыкъуну сыхуей, зыгуэркӏэ зыныфщӏэзгъэкъуэну сыхуей жери къытхуищӏри къыджиӏащи, игрушкэ цӏыкӏу ищӏхэр, игрушкэ цӏыкӏу ищӏым зы игрушкэм уасэ телъу, ари къытхуригъэхьыжынущ, абыкӏи ари хэтлъхьэжынущи, сабийхэм саугъэт цӏыкӏу къахуэтщэхуну. Ӏэджэми звонить къащӏри, игрушки дыхуейкъым, пари дыхуейкъым, просто мы фыщӏым псапэ гуэру зыгуэрэ ныхэтлъхьэну, жери къезгъэхьи щыӏэ, игрушкэ ямыщӏту, жыжьэ щыӏуи. Япэ илъэсым мы псапащӏэ акцэм ипкъ иту ягъэгуфӏа сабийхэр мы ӏуэхугъуэр къызэзыгъэпэщахэм къыхагъэщт, иджы и нэхъыбэм районым щыпсэухэм езыхэм зыкъыпащӏэ, гулъытэ нэхъ зыхуэныкъуэхэмкӏэ чэнджэщ кърат. Сабийхэри ядэ-янэхэри хуабжьу псалъэ гуапэ ӏэджи къыджаӏэ икӏи мэгуфӏэхэ, сабийхэр плъагъун хуей. Дыкъыщӏокӏыжри догъ. Тӏэ сабийхэр Новый год щамыӏэфкӏэ, сабийхэр щысымаджэкӏэ, адрей сабийхэм щадэмыхъукӏэ, ну, дгъэгуфӏэн жыдори апхуэдэу дощӏри, цӏапӏэу мэгуфӏэхэ. Мы ӏуэхум гуапагъэу, псапэу хэлъыр илъэс къэс нэӏурыт зыщыхъу Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэхэм я гухэлъщ акцэм нэхъри зрагъэубгъуну, уеблэмэ гулъытэ зыхуэныкъуэ цӏыхухэм илъэс псом зэрыщӏагъэкъуэфын, ахэр зэрагъэгуфӏэн хэкӏыпӏэхэми йогупсысхэр. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэкӏуэгъуэм и 90 анэм и махуэм пежьэхэу Хьэбэз щӏэнхабзэм и унэм концерт щрагъэкӏуэкӏащ. Цӏыхухэр абы еплъыфащ я унэм щӏэсу. Коронавирусым ди дуней тетыкӏэр зэрызэрихъуэкӏрэ Хьэбэз щӏэнхабзэм и унэм мазэ бжыгъэ хъуауэ нэщӏу щыта и сценэр анэм и махуэщӏ угъурлым къагъэпсэужащ. Иджысту дызэрыт зэманым псори зэрыфщӏэщи, цӏыху зэхуэтшэс хъунукъым, концертхэр едгъэкӏуэкӏ залым дей хъунутэкъыми, дыщыст, дегупсысри, дауэрэ цӏыхухэр дгъэгуфӏэн, сыткӏэ ягу къэтӏэтын жытӏэри, дегупсысри мис мыпхуэдэу зэманым декӏуу зэрыжаӏэм хуэдэу онлайн-концерт дигу къэкӏа. Япэ дыдэ идогъэкӏуэкӏ дэри тфӏэгъэщӏэгъуэн, зэрыжаӏэмкӏэ в новинку дэри, ауэ хэт жедмыӏами, концертым хэтахэм зыми хьэуэ жиӏакъым, яфӏэфӏейуэ къэкӏуахэ. Дыщогугъ цӏыху къыдэплъахэм ягу дрихьауэ. Мыхуэдэурэ щытынумэ, ӏэджэри едгъэкӏуэкӏыну къыщӏэкӏын иджы онлайн-концертхэр. Иджы мы мазэм, Алыхьым жиӏэмэ, Новый годым теухуауэ, илъэсыщӏэм теухуауэ иджыри зы сказкэ цӏыкӏу сабийхэм щхьэкӏэ дгъэлъэгъуэну ди мурадщ. Хьэбэз щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм къызэрагъэпэща махуэщӏым къахуеблэгъащ районым и ЗАГС-м и унафэщӏ Бэрэныкъуэ Зулифэ. И ӏуэхущӏапӏэм къыбгъэдэкӏыу щӏыхь тхылърэ саугъэтхэмрэ абы хуигъэфэщащ Хьэбэз щӏэнхабзэм и унэм щылажьэ быниплӏ зиӏэ Жумай Оксанэ. Анэхэм я махуэм хуэгъэза концертым хэтахэщ Ашэмэз цӏыхубэ къэфакӏуэ гупыр, уэрэджыӏэхэу Тхьэгъэпсэу Беллэ, Тхьэкӏумашэ Руслан, Токъубай Къэхъун сымэ, Черкесия цӏыхубэ уэрэджыӏэ гупымрэ. Анэ псоми узыншагъэкӏэ сахуохъуахъуэ, я ныбжь дэтхэнэ зыми Тхьэм иригъэкъу, я бынхэм я гуфӏэгъуэ зэпымыч хэплъэхэу, жьыщхьэ махуэ дыдэ Тхьэм тхуищӏ дэтхэнэ зыми ди анэхэр. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, адэкӏэ адыгэбзэкӏэ ди эфирым къыпытщэжынущ. Фыкӏэ.